Nasılsın Bülbül? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ay ben de iyiyim. Nineciğim sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim evladım. Ay çok canım sıkılıyor anne Ding ya. dang dang. Aa, kapı mı çaldı? Ben bakarım. Koş Bülbül. Çıkıp. Ay merhabalar. Merhabalar. Sizin adınız nedir? Benim adım Vik Vik. Sizin adınız nedir? Benim adım da Bülbül. Öyle mi? Merhabalar. Biz size bir davet vermeye geldik. Okulun yanında kocaman bir parti düzenlendi. Gelmek ister misiniz? Evet. Tabii ki gelebilirsiniz. Okulun yanındaki mini kafede olacak. Kafenin adı Hop Hop Kafe. Tamam mı? Kardeşim gel otur buraya. Kim geldi? Çilek geldi. Çilek kim? Tanıyor muydun? Hayır. Yeni mi tanıştınız? Evet. Ne dedi peki? Şopop kafanın yanında bir parti düzenlenmiş. Aa bizi ona mı çağırdı? Evet. Yani 2 gündür bize bir sürü böyle partiler geliyor. Gidebilir miyiz? Tabii ki de gidebiliriz kızım. Anneciğim çok teşekkür ederiz. Lütfen gideyim. Kaçtaymış peki kardeşim? 4'te. 4'te miymiş? Tamam o zaman gideriz. Peki bugün mü yarın mı? Bugün. Bugün müymüş? Tamam. Anneciğim biz okuldan dönünce banyo yaparız. Zaten 3'te dönüyoruz. Banyo yaptıktan sonra hazırlanırız. Olur mu? Olur. Tabii ki olur kızım. Gidebiliriz. Hadi bakalım. Koşun okul için hazırlanın. Tamam anneciğim. Koş koş Bülbül koş. Ay kardeşim hadi hazırız. Koş hemen okula gidelim. Koş. Hoş geldiniz çocuklar okulumuza. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bülbül peki sen nasılsın? Ben de iyiyim. Öyle mi? Hadi bakalım o zaman çocuklar. Matematik işlemlerimize başlayabiliriz. Evet Bülbülcüm. Bu sorun sana geliyor. 2 artı 2 kaçtır? 4. Aferin Bülbülcüm. Aferin. Evet. Şimdi sıra tatlı tavşan. Sende. Hazır mısın? Hazırım. Aferin sana. Hadi bakalım. Sorumuz geliyor. 3 artı 4 kaçtır? 7. Aferin tatlı tavşan. Aferin. Büyük. Konumuzu çok iyi anlamışsınız. Evet Bülbülcüm, sıradaki sorumuz yine sana geliyor. Türkçedeki ilk harfimiz nedir? A. Aferin Bülbülcüm, aferin. Evet tatlı tavşan, sana da bir tane soru geliyor. Tatlı tavşan, alfabemizdeki ikinci harf nedir? B. Aferin tatlı tavşan. Konularımızın hepsini çok iyi anlamışsınız. Evet bakalım. Şimdi sorumuz sosyalden geliyor. Evet bakalım Bülbül. Yine sıra tabii ki de öncelikle sende. Evet Bülbülcüm. Bizim yaşadığımız yere ne deniyor? Dünya. Aferin Bülbülcüm. Aferin sana. Bu konumuzdaki bu sorumuzu da çok iyi anlamışsın. Evet tatlı tavşan. Şimdiki sorumuz sana geliyor. Uzun bacaklı kuşa ne denir? Leylek. Aferin tatlı tavşan. Bu konumuzdaki bu soruyu anlamışsın. Aferin çocuklar. Tüm konularımızı anlamışsınız. Bugünkü dersimiz son buldu. Evlerinize çocuklar. İyi tatiller. Görüşürüz. İyi tatiller öğretmenim. Görüşürüz çocuklar. Ding dang dong. Ay kapı çaldı. Çıkırt. Anne biz çok yorulduk. Merhaba anne. Merhaba anne. Gel kardeşim gel. Çok yoruldun biliyorum ama kalk ayağa. Hoş geldiniz çocuklar. Niye bu kadar yoruldunuz? Anneciğim çok soru sordu öğretmen bize bugün. O yüzden çok yorulduk. Bir de servis amca biraz geride bıraktı bizi. Eve koşarak geldik. Çok yorulduk. Bülbülcüm sen de yoruldun mu? Evet.
Ay Bülbülcüğüm, sen bayağı yorulmuşsun. Evet anne ya, benden de çok yoruldu Bülbül. Çocuklar hemen duşunuzu alın ve uyuyun. Sonra da biliyorsunuz 4'te parti var. Tamam mı Bülbül? Tamam. Tamam mı tatlı tavşan? Tamam. Hadi Bülbül gidelim duş alalım. Bıcı bıcı. Ay kardeşim çok yorulmuşum. Bu banyo çok iyi gelecek bana. Sana iyi gelecek mi Bülbül? Evet. Evet, sonra da hemen uyuyalım. Sonra da hazırlanıp partiye, değil mi Bülbül? Evet. Anne biz banyodan çıktık. Uyuyoruz, iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler çocuklar. Nineciğim sana da iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler herkese. Uykular kardeşim, çok yoruldum. Çocuklar hadi uyanın. Parti başlar birazdan. Saat 3:30 oldu, gelin. Anne bizim çok uykumuz var. Ama ben çoktan bile uyandım. Hadi çocuklar, hadi. Tatlı tavşan, Bülbül uyanmış. Koşun gelin. Tamam anne. Hadi gel Bülbül. Anneciğim parti ne zaman başlayacak? Yarım saat sonra. Ding dong dong. Aa, kapı mı çaldı? Ben bakarım. Kızım, kim gelmiş? Anne, Çilek gelmiş. Merhabalar. Çilek. Evet, benim Bülbül. Söyleyecektim. Bizim parti iptal oldu ya. Ya gerçekten mi ya? Evet, maalesef iptal oldu. Ne? Parti iptal mi oldu? Çilek niye ya? Çünkü hava çok yağmurlu olacakmış. Of anne, biz bugün evde kesin yine çok sıkılacağız. Ne oldu çocuklar? Niye ağlıyorsunuz? Anne parti iptal olmuş. Gerçekten mi Bülbül? Hı. Gerçekten anne, gerçekten. Evet anne, gerçekten. Tüh çocuklar, tamam üzülmeyin ama havalar kötü olduğu için iptaldir kesin. Değil mi? Evet havalar kötüymüş bugün, yağmur yağacakmış, o yüzdenmiş. Tamam. Hadi o zaman siz de gidin odanızda oyun oynayın. Akşamüstü parka gideriz, olur mu? Yeho, olur. Bülbül olur mu? Olur. Vur. Of benim canım toptan çok sıkıldı. Acaba ne zaman parka gideceğiz? Senin sıkıldı mı Bülbül? Vur. Evet. Of çocuklar. Efendim annem. Of çocuklar, hadi bakalım parka gidiyoruz. Oh anne ya, biz de çok sıkılmıştık. Hadi bakalım koşun parka. Bülbül gitti bile herhalde. Evet anne, Bülbül parka uçuyor. Hadi bakalım çocuklar, kalkın, ben de uçuyorum. Hadi koşun. Yiyor. Ah, çocuklar, Bülbül dikkat edin, düşüyorsunuz. Anneciğim bir şey olmaz. Zaten aşağıda kocaman bir sarmaşıklar var. Olsun çocuklar, taş çıkabilir oradan. Dikkat edin. Tamam anne. Vıcıyor, kay Bülbül kay. Yehu. Ya çocuklar dikkat edin, yoksa eve götürürüm sizi. Of tamam anne. Çık Bülbül, yukarı kayalım sıra sıra. Vıcıyor. Aferin, böyle yavaş oynayın. Orada baloncu amca var. Balon alalım mı? Olur çocuklar. Hadi koşun balon almaya. Koş Bülbül. Çocuklar yavaş olun. Ben de geldim. Çocuklar, balonlarınızı sevdiniz mi? Evet. Çok sevdik anne. Sen de sevdin mi Bülbülcüm? Evet. Teşekkür ederiz baloncu amca. Teşekkür ederiz. Siz de teşekkür edin çocuklar. Teşekkürler baloncu amca. Teşekkürler. Hadi çocuklar, eve dönüyoruz artık. Of ya. Ama çocuklar, hava kararacak birazdan. Tamam anneciğim, hadi çocuklar koşun yatağınıza hadi. Geldik anneciğim biz. Aferin size, yatın bakalım. Uzanın. Uzan Bülbül. Hadi canlarım benim. İyi uykular size. İyi. Kardeşim, anne, burası ne kadar korkunç bir yer değil mi?
Evet. Ve çok karanlık bir yer anneciğim, ben çok korkuyorum. Orada bir ışık var. Evet, kamp yakmışlar bize kardeşim, gel uzaklaşma. Tamam. Geç sen de buraya kardeşim, gel. Çok korkunç bir yer. Anneciğim ben çok üşüdüm ya. Acaba yatağımızın içine mi girsek? Evet. Evet çocuklar, hadi. Bir ses mi geldi acaba ya? Ben mi yanlış duydum? Ay, bir ses mi geliyor acaba ya? Anne çok korkuyorum. Ay çocuklar, ben gerçekten çok korkmaya başladım. Uyuyalım çocuklar. İyi geceler. Çok korkuyorum. Allah Allah, bir ses mi çıkıyor? Çocukları uyandırmadan gitmem bakmam lazım. Hadi kalkayım bari. Ne var acaba? İnşallah hiçbir şey çıkmaz. Allah, tilki mi o? Kaç işte, hiçbir şey yok. Hemen uyuyayım bari. Çocuklar, yanınıza geliyorum. Çocuklar, neredesiniz çocuklar? Çocuklar yok, hemen arayayım. Ay neredeyse tüm ormanı dolaştım. Ayağıma kara sular indi ama yoklar, yoklar, yoklar. Ne? Tüm bunlar bir rüya mıydı? İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum.